Makki dan Madani. Pengenalan Makki dan Madani. Ilmu Makki dan Madani merupakan salah satu dari cabang ilmu dalam ulumul Quran. Ia merupakan ilmu yang membicarakan perihal ayat-ayat dan surah-surah yang dinisbahkan kepada negeri Makkah dan Madinah. Jadi ilmu Makki dan Madani ini memiliki faedah atau manfaat tersendiri. Definisi Makki dan Madani. Di dalam mendefinisikan Makki dan Madani, ulama telah berbeda pendapat dalam hal ini. Perbedaan pendapat ini timbul karena sudut pandang yang berbeda dalam melihat dari segi masa, tempat, dan khitab atau orang yang ditujukan ayat-ayat tersebut. Definisi Makki dan Madani dari segi masa yaitu Makki ialah apa yang diturunkan sebelum hijrah, sedang Madani ialah apa yang diturunkan setelah hijrah. Jadi sama saja diturunkan di Makkah dan juga di Madinah. Definisi Makki dan Madani dari segi tempat. Makki ialah apa yang diturunkan di Makkah dan di sekitarnya, seperti di Mina, Arafah, dan Hudaybiyah. Walaupun selepas daripada itu, manakala Madani ialah apa yang diturunkan di Madinah dan sekitarnya, seperti di Uhud dan di Kuba. Definisi Makki dan Madani dari segi orang yang ditujukan ayat-ayat tersebut. Makki diturunkan kepada orang Makkah, sedang Madani diturunkan kepada orang Madinah. Berdasarkan tiga pendapat tersebut, pendapat yang paling roji dan diterima adalah pendapat pertama, yaitu penafsiran berdasarkan masa. Saya mau bertanya, apakah cara atau metode yang digunakan oleh para ulama untuk mengenal Makki dan Madani? Aha, ini dia jawabannya. Dari persoalan yang tadi, terdapat dua kaidah yang digunakan oleh para ulama. Yang pertama, manhaj sama'i an-naqli, yakni dalil berpadukan wahyu. Yang kedua, manhaj qiyasi al-ijtihadi, yakni pendapat dari ijtihad ulama. Manhaj sama'i an-naqli adalah melalui pendengaran yang diambil ataupun diriwayatkan daripada orang sebelumnya. Maksudnya, ia bersandarkan kepada riwayat yang sahih daripada sahabat ataupun tabi'in. Manhaj qiyasi al-ijtihadi ialah berdasarkan ciri-ciri yang terdapat di dalam Makki dan Madani. Seandainya terdapat surah itu ciri-ciri Makki, maka ia disebut surah Makkiyah, dan begitu pula dengan Madani. Kepentingan mempelajari ilmu Makki dan Madani. Kepentingan mempelajari ilmu Makki dan Madani. Yang pertama, mengetahui tentang naskah dan mansukh. Yang kedua, mengetahui usaha yang telah dilakukan oleh para ulama untuk menjaga kesucian Al-Quran. Yang ketiga, memudahkan kita untuk mendalami dan menafsirkan Al-Quran secara tepat setelah ditentukan sebab ayat tersebut diturunkan. Contoh-contoh surah Makki dan Madani. Terdapat 82 surah yang diklasifikasikan sebagai surah Makkiyah. Contohnya surat Al-Alaq, surah Al-Kautsar, surah Al-Lail, dan surah Yasin. Terdapat 20 surah yang diklasifikasikan sebagai Madani, manakala 12 surah yang lain telah menjadi khilaf. Adapun contoh surah Madani yaitu surah Ar-Rahman, surah Al-Munafikun, dan surah At-Taubah.